Tuatahi mā tātou, me heke atu tātou ki te rohe o Te Tai Tokerau otirā ki te whare o Ngāpuhi. Inā rā hoki kātahi anō rātou ka āta noho ki te wānanga i ngā tikanga me ngā kawa e hāngai pū ana ki a rātou, otirā e hāngai pū ana ki tā rātou whakahaere i a rātou anō i runga i ō rātou marae. Kua roa hoki ā rātou tikanga e kōrerotia ana i runga i te marae i Waitangi. Nō reira, ka hui rātou ki te āta whiriwhiri i ō rātou whakaaro e pā ana ki ngā tikanga e tika ana kia kawea, kia kōkirihia e rātou. Kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūrongo i a Hārata Brown. Ko te kai a te rangatira he kōrero. Ko Tūtakootako o te tāhuhu o te whare tapu o Ngāpuhi i tēnei rā kua whakaeke mai te tini tangata. Ā, rūnanga mai ana ngā pūkōrero nei hei whakapakari ake i te whare tapu o Ngāpuhi. He rite me ko ngā nawe anahenahe, engari ko ngā kaupapa e taea ai a Ngāpuhi te whakakotahi i a ia anō, me te aha he oranga nui mō Ngāpuhi kei roto. Nā, i tēnei wā ko ngā tikanga ēnei e kōrerohia ake nei. Me te aha arā noa atu pea ngā mea e taea ai e tātou te whakapakari ake i a Ngāpuhi rā roto i ēnei tikanga, rā roto i ngā mahi a ngā hapū, ki mua tonu i te aroaro o te motu whānui, engari ki roto tonu i te whare tapu o Ngāpuhi. Kia tū pakari a Ngāpuhi, ka mutu, ā, ko te hiahia kia mōhio mārika a Ngāpuhi whānui he aha nei nā ngā tikanga ki runga i te marae, nā kua kite atu i te whakawhitinga mai o tō tāua tuahine i te marae ātea, ā, e whakaae ana a Ngāpuhi he mahi hē tēnā i whawhati nei te tapu o Ngāpuhi, ā, nō reira, ko te hiahia a te tau e tū mai nei kia kite mārika te ao whānui i te tū kotahi o Ngāpuhi. Ko te ū ki te mana me te mauri o Ngāpuhi ki Waitangi, he arotake, he arohaehae, i te mōhio ko te mana o te taumata i werohia. Ko te whakautu i noho noa i runga i te whakaaro ake ki te katoa o taku iwi, ki te tū ngā tāne ki te whakahē i a Kiri, ā, ka nui ake te te taupatupatu i ngā tāne o Ngāpuhi, ā, he iwi whakaiti wahine mātou. Ā, engari, i, koia i, i, i āta noho ai. Engari, ā, ki te ū ki ngā tikanga, ā, ā, mehemea ka pērā tonu ā tērā tau, ā, ka kite tātou i te ngohengohe, i te kore ngohengohe rānei o te manawa. Taku tino tautoko i te hui nei, kātahi anō te nuinga o Ngāpuhi kia whai wāhi ki te kōrero i ngā tikanga e ōrite ai mātou i raro i te, i raro i tērā kaupapa o te kawa o Rāhiri. E waiata nei tātou i te kawa o Rāhiri, taura moko i runga tātou katoa ko tātou, engari e ngaro ana he aha te tino tikanga kia kotahi ai tātou. Toro atu ki ngā tikanga me ngā kawa i te kāinga tonu ki tēnā ki tēnā marae ka wānangahia. Ai ai nei ia taea tenei huihuinga te ki atu ki a Ngāpuhi whānui tonu me pēnei kē tā tātou whakamahere me tā tātou whakarautaki ake i a tātou kia pai tā tātou whakahaere i ā tātou hui ki mua i te aroaro o te tini tangata, te whakaeke mai a te Karauna, te whakaeke mai a ngā rōpū tarangapū, āe he kōrero nui tēnei te kōrerotia i roto i te hui nei. Engari ehara i te mea ka taea tēnei hui te tatū ake i ērā whakaritenga katoa, me kōrero anō ki ngā mana kāinga ake ake o roto o Waitangi, o roto o ngā wāhi e tū ai ngā hui nui nei. Ko te mea nui, kia mārama ake a Ngāpuhi ki ngā tikanga whakahaere, nā te aha a Ngāpuhi i pēnei ai. E rapua nei, ehara tēnei mea te kotahitanga, nā, me te whakaaro nui, tēnā pea mā roto i wā tātou tikanga, me wā rātou, wā tātou pepeha ki ahau, me ngā whakataukī, ka tau ko tērā. Nā. E mana ai te kōrero ko te paiaka o te riri ko te kawa o Rāhiri. Harata Brown, Te Karere. Hū, ka pai ngā kōrero i roto i tērā wānanga.